Við erum að taka hérna æfingu sem heitir uppgjafarhermaðurinn og ég er að fara hérna niður á hné og stíga upp og ég er að taka fætuna til skiptis þannig að núna fer ég niður á vinstri og fer upp með vinstri fyrst og núna niður með hægri og upp rétt úr mér uppi